Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, kaji 11 kaw na 18. Shaloi hpraw tu ai hpun palawng hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, Yesu a hkum sawp tawn ai shara a baw maga de langai mi, lagaw maga de langai mi, dung nga ma ai hpe mu wu ai. Dai yan gaw shi hpe, "Numsha e, hpa rai hkrap nga a ta?" ngu nna san ma ai. Shi shan hpe, "Shanhte nye a Madu hpe la mat wa ai rai nna, kanang tawn da ai mung n chye nngai majaw, hkrap nga nngai," ngu wu ai. Shing nga nna shi sangut nhtawm, shingdu de kayin yu ai shaloi, Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai. Rai timung, shi Yesu re ai hpe Maria n chye wu ai. Yesu tsun ai gaw, "Numsha e, nang hpa rai hkrap nga n ta? Nang kadai hpe tam n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Maria chyawm gaw, shi hpe sun sin ai wa rai sa mai, ngu myit la nna, shi hpe, "Myit su wa e, nang shi hpe hpai la kau ai rai yang gaw, nang shi hpe kanang tawn da nngai hpe tsun dan rit, ngai shi hpe hpai la wa na nngai," ngu wu ai. Shaloi Yesu shi hpe e, "Maria e," ngu wu ai. Shi mung kayin let, "Rabuni," ngu nna Hebre ga hku htan wu ai. Dai gaw, Sara nga ai rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Maria Magdalena gaw Yesu dan pru ai lam hpe na lu ga ai. Dai ni Paska ladaw a bat lahkawng ya shani hta e, Maria Magdalena gaw lup wa hta Madu Yesu a moi mang hpe n mu mat ai majaw, myit n pyaw garen nga ai ten hta, Madu Yesu hkum nan hpe mu ai rai timung, shi n matsing mat nga ai. Shing rai Maria ngu, Madu Yesu a shaga ai nsen na ai shaloi e, shi Madu re ai hpe chye nna, "Madu e," ngu bai htan dan nu ai. Dai shaloi jang, shi a myit ru lam ni hkoi mat nna, kabu pyaw mat lu ai. Dai zawn sha, anhte ni a prat hta e mung, Madu Yesu hpe e hkrang nsam, ladat, myu hkum sumhpa hte mu chye lu ga ai. Rai timung, anhte a salum hta n ju n dawng ai, nammak lawhpa ai myit marin ai, dai zawn n yawt ai myit masin sha, hpring taw nga ai n rai yang gaw, Karai Kasang hpe mu chye hkrum katut hkam sha lu na re ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, kasa Petru a shawng ningnan na hkaw tsun ai kabu gara shiga a majaw, masha dingsa, prat dingsa hku nna n nga ai sha, myit malai lu nna myit masin ningnan hte kamsham ai masha ni byin tai wa ai. Ndai myit malai lu ai ngu ai gaw, mara lu ai ngu yin la ai hte, sorry ngu tsun lu ai sha n rai. Tinang jashut galaw hkrup ai hpe dawm kau nna, dai madang kaw na galai shai mat ai hpe e tsun ai rai nga ai. Dai zawn, galai shai mat lu ai ni chyu sha, Madu Karai Kasang a bai hkringrawt ai shaloi, kabu gara lu ai sakse ni tai nga lu na rai nga ai.